7 mapayas, jam 12 mara ngigel. Jam 6 beket dini ida dané muspa. Buk wantilané suba nyak ja krama rauh, ternyata luar biasa. Hebat. Sajabaning di jaga pati. Hebat, damuh Ida Betara, luar biasa, tekun, disiplin, contoh di jagat Bali. Nomor 2, di jaga pati kan ada gedang mentik di wantilné. Genep, biu, tetaring. Punapi gatra sareng sami? Kéngkén kabaré? Apik-apik. Sané delodan becik kabaré? Bagus. Sané danginan becik? Bagus. Dayanan becik? Wih, yang becik deh. Yén konyang becik. Yén ada ngrasa asam urat, angkat tangan. Yén ada ngrasa vertigo, angkat tangan. Ini becik bener ya? Oda semutan. Oda semutan. Punapi gatra? Becik, bagus. Nak Bali to. Mara kalimang ka jaga pati, I Wayan Dongler, tetangga dia jumah, mateka uling puskesmas, matamel, wih, Wayan tumben tepuk, kéngkén kabaré? Becik. Tawang, lomong giginé, sakit giginé. Nih, demen ati idup di gumi Bali, contoh, apa buin? Pacang abih linggih dané Kriana Patih Madri ring wewidangan jagat Kediri Raja. Disubané Ratna Mangali kawaliang, kawangsulan kuliah. Mapan ia bisa ngeliang. Contoh, para pepatih punggawa nemu, jagat Kediri sayaga, yén mirib ada musuh bani ka gumi Kediri, mapanggal sirahné, hukum mati, mapidana, ciri gumi Kediri. Sir. Sir. Pokok minum wong. Cak. Cak. Di. Cuk, cuk. Cuk. Nih, selamat. Dia ngecek, busan ada jadi gini keles, nah. Berarti awet-awet gigi penabuh. Tepuk tangan untuk penabuh. Dilenyangin punyan bingin pedalem tukang suling kiapih. Sarunen-unen, suksma luar biasa. Biar dilaksanaké masyarakat. Sedang ipun diantar lawan semati. Sugih bumi di Jagapati, karpet ada, tikeh ada, air terjun ada. Waterfall. Artinya bina ika tunggal ika, walaupun berbeda-beda tetapi satu tujuan, seperti Ida Dané sareng sami luar biasa. Pacang ngiring. Ida Betara pacang napak siti. Ngelah adi kartala, lén-lén ulap saja lepok. Tut. Tut, kartala dadi beli. Bangun. Nah. Enggal. Né. Tut. Oh. Bangun. Nah. Enggal. Nén. Apa itu? Tut. Wah. Wah. Cek sing dadi adi lemoné, nah. Lemo lén-lén ulap aja ngayah dini ya. Dab-dabang banci suba matampiak krama dini. Nah, nah. Dab-dabang. Né. Bangun. Cek sing dadi adi né, né. Kaget gue, siapa gue? Mara bangun timpalé masugi kondén gosok gigi isi cuci kaki. Jelek kena TK aja. Itu harus bersih. Wis. Generasi muda, generasi semangat harus mencintai tubuh, mencintai lingkungan, mencintai keluarga, mencintai sesama, mencintai sesemuanya pokoknya. Bunga ci melepuk. Bongkah ci wayah. Angkalin cang gosok gigi malu, mara cang pesu. Wéh, ada gamelan, ada langsing, lah pengibahannya. Apa kena ji? Apa kena ji? Beli kain anggon saput. Artiné? Ada langsing buin ganteng. Artiné pang tepuk, apa aja pesuné gitu. Oh, pesu cang jumunin. Jelak malu, ada penabuh, magending. Kalawang, ikel, ada penabuh. Ada nabuh. Ya, matata, matiti. Magending. Heeh. Kalawang. Kalawang. Oke. Ayo, dah. Ada apa? Apa gendingan? Oh, dadi pupuh. Pupuh. Ada pupuh sinom, ginada. Oh, sinom. Sinom. Cang, cang, bisa sinom. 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 Oke. Seneng, coba. Sinom. Wéh. Petak ci sinom, pupuh sinom dah ada. Dabdabang déwa, dabdabang mumpung raga kari. Pupuh madan sinom sing sakirné sinom. Lirik gitu nah. Oh, lirik ini ganti. Petal sing bisa. Petal. Saya ini nggak petal sing bisa. Gamelan, gamelan, eh, gamelan, eh. Gamelan, gamelan. Sucang. Betul kan sih? Nah. Nah, coba. Gamelan, gamelan, mana mau bisu? Manis banget. Oke, jadi. Li! Adi ilang. Wéh! Adi punya dengan ada. Eh, mani, ini tunas. Ijo, ijo. Eh, pilih si, pilih si, metakon jangan jengek-jengek. Ini, ini. Ini bukan, eh. Awak kelikan patut dadi contoh. Apa? Patut dadi contoh. Cara munyin Bapak Pendidikan Indonesia nanti kurang. Ingat aja nih. Ki Hajar Dewantara. Artinya? Ing ngarsa sung tuladha, ing madya mangun karsa, tut wuri handayani. Yén beli kelihan ing ngarsa sung tuladha. Dibuka ngoyong panyidang cang nyonto. Oke. Madya di tengah mareng-marengin. Cang ané paling cenik nutup pejalan. Apa nih? Ah. Celeko. Sing nak ibi nak ada benteng Takeshi Castle ini. Nak misi celeko itu. Tawang cang beli ngelah sakit asam urat. Akala orang cang nyongkok. Eh, mara memeriksa ke puskesmas. Tensi tinggi udah. Ah. Tensi tinggi, Bang. Tensi tinggi? Tensi tinggi? Ah. Ini apa nggak tensi, nah? Udah tinggi-tinggi. Cang nak begedeg. Apa gedeg, Ji? Gedeg, cang bilang ke puskesmas, periksa gedeg, cang. Apa gedeg, Ji? Iya, dokter, eh. Tadi kira? Iya, dokter, eh. Apa iya, Ji? Ibi sanja. Ulian pianak cangé kebus awakné. Nah. Ke puskesmas cang ajak panak cangé. So, itu, ha. Biasa memeriksa, so memeriksa, banget resep. Apa? Resep. Resep. Oh. Di resep tuh, iya, dijelaskan oleh Pak Dokter, "Bapak, ini anaknya demam karena radang. Nah. Ini ada obat, minum 3 sendok 1 hari." Nah, sirup tuh. Memedih, cang. Iya. Kéngkén panak tiang gelem oleh Pak Dokter ngemah sendok, begitu. Kéngkén munyi dokter itu, coba ulang. Ini diminum 3 sendok tiap hari. Begitu. Kemudian panak cang oleh ngemah sendok. Bin mani yén masuk SD, bau. Jam 7 tuh ke kelas, dia ke warnet, ini botak ini. 3 sendok tuh artinya sirup, tuangkan ke sendok. Mari minum. Kan sendok. Ah, sing, sirup nih kan. Oh, sirup nih kan. Ah, selain sirup kan ada bangga Samsul. Ini tak kaplak ada anak. Apa ada anak? Kapsul. Kapsul. Oh, dadi to inum mawin melang-melang munyi ngah munyi, mapan ulian munyi ci bisa nepuk kimpal, nepuk ngidup. Wasita nimitanta manemu duka, wasita nimitanta manemu suka, wasita nimitanta pati kepati. Ya. Sing ngerti jangan kene. Awak ci kapah-kapah ke jaga mati. Ramai nih. Jiwa paling. Penontonnya beli. Iya kan? Berkelas. Maksudnya? Anene tuh, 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 tuh. Hah? Jajaran di kiri bawah, Heeh. kelas ekonomi. Oh, ekonomi. Yang lebih atas, Ah, apa tuh? kelas bisnis. Oh, bisnis. Yang di bawah, Apa nih? kelas kasar. Kelas tuh tak? Mekakak, congkol, make udah mekipu nih. Gimana sih kayak tepuk tangan buat penonton sareng sami di dalam yang riki ring Jangkopan. Kalau apa-apa main ke Jagapati Wadumen, Hah? kita mau paling ini nak jalan tembus nih. Punya tadi main temu tembus di jemaat itu. Hah? Masih paling di. Atas itu? Jadi kan ibu-ibu, adik-adik terutama alit-alit ini. Oh. Utang-utang ini tepuk nih, ija udah jelek-jelek sih cara ci utang. Pokoknya kejangannya cara bungkus kado. Hah? Bungkus kado tuh tren ada. Oh, tren jadi. Apa dari jangka rimpit ada nih cara jadi? Nah, mawinan jadi iraga tampil dari gitu dan ini khususnya alit-alit pang bisa jadi tontonan dan juga tuntunan. Pang kita ada fleksibel. Kéwala lacuré mau alit-alit jadi penting bisa mabasa Bali. Ah. Nih patut ini. Nih patut kita nengah. Ah. Mawinan jadi ci kelawan beli pang bisa ngemang contoh pang ngemang pendidikan. Pang sing nyanan ada jani sesolahan calonarang. Nah. Kéwala ida danéné liu nang dikocok-kocok ke di danang bola délé. Apa nang ngalih yus saudara itu? Nek pang artiné pang alit-alité mabalih seken, pang ngerti masih. Pang maan masih ilmu penting. Pang maan ilmu masih. Ini caranya matur nah. Iya kan, tuh? Ini saatnya karena beli liu nawang bahasa Bali, ci kan mau masuk ke luar Amerika. Ah, Amerika ci masuk. Sebelum Amerika, Amerika. Amerika, cang. Sing Amerika mai, sing mriki ya bahasa Bali tuh. Oh, artinya translate cang, eh? Jadi gini caranya. Hah? Pang alit-alit ngerti. Hah? Apa aja petang beli bahasa Bali? Apa aja petang beli bahasa Bali? Cai ngerti yang bahasa Indonesia. Cang menterjemahkan dengan bahasa Indonesia, oke. Outputnya jadi itu dah nih, alit-alitnya utangnya per kata ngerti arti Indonesia. Oke, siap. Ngerti, Ci? Ngerti. Apa aja petang beli? Apa yang kamu bilang? Arti-arti bahasa Indonesia. Saya artikan dengan bahasa Indonesia. Ngerti, Ci? Ngerti kamu? Jadi ngawit. Sekarang mulai. Jani ngawit. Sekarang mulai. Oh, pengawit nih. Sudah mulai nih. Hah? Ya. Nggih. Ya. Nah. Ya. Oh, patuh nah jang nggih. Nggih. Ya. Ida dané sareng sami. Hadirin semuanya. Sadurung titiang lantur matur. Sebelum saya memulai berbicara. Ngiring sareng sami. Marilah kita semua. Nyakupang kala kalih. Mencakupkan kedua belah tangan. Saha ngaturang. Dan mengucapkan. Om Swastiastu. Ini mau keluar bahasa Indonesia ini ingat nih. Sing bahasa Bali, Om Swastiastu. Artian, nah itu. Oh, artian, terjemahkan bebas. Alit-alit, ya. Semoga semua dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa. Oh, gitu. Tuhan, ya. Sedurung titiang lantur matur. Sebelum saya melanjutkan berbicara. Senidakan suciang titiang. yang sangat saya sucikan. Suryan titiang. Matahari saya. Jelas. Lagi. Sané dahat suciang titiang. Yang sangat saya sucikan. Suryan titiang. Matahari saya. Surya, surya di griya apa petang jawab. Bagai sang surya menyinarinya. Ganti. Sané dahat suciang titiang. Yang sangat saya sucikan. Para pemangku. Orang-orang yang berbaju putih. Awak. Para pemangku. Orang-orang yang berbaju putih. Yén baju putih. Yén jero mangku, pasti kuacané warna putih, kampuhné warna putih, dastarné warna putih. Makanya orang-orang yang berbaju putih. Oh, pemangku dah. Pemangku. Punika taler. Begitu juga. Sané dahat wangiang titiang. Yang sangat saya hormati. Gustin titiang. Majikan saya. Gusti, Gusti. Aduh. Manunggaling kaula kalawan Gusti. Oh, Gusti itu majikan. Gusti itu majikan. Punika taler. Begitu juga. Semeton titiang sareng sami. Saudara saya sekalian. Sané malinggih ring kiwa. Yang duduk di sebelah kiri. Sané malinggih ring tengen. Yang duduk di sebelah kanan. Punika taler. Begitu juga. Sané malinggih ring ajeng. Yang duduk di depan. Sané malinggih ring mungkur. Yang duduk di belakang. Punika taler. Begitu juga. Semeton titiang. Saudara saya. Sané malinggih. Yang duduk. Di bucu mati. Di pojok meninggal. Bucu pojok. Mati. Mati meninggal. Bucu mati, pojok meninggal. Sudut, sudut. Saudara saya yang duduk di sudut. Punika taler. Begitu juga. Semeton titiang. Saudara saya. Sané malinggih. Yang duduk. Ngéngél. Hampir jatuh. Hampir jatuh, dah suluh. Néngél, néngél. Tanggal. Biasanya gitu, ya, bahasa Bali ini misi e, misi e, bahasa Indonesia dadi a. Patut kan cara perbedaan nak muani ke nak luh, yén nak muani itu pasti a. Pasti a. Yén nak luh ke pasti i. Yén muani putra. Yén né muani madan putra. Ané eluh, ia madan putri. Itu. I. Waduh, waduh. Yén né muani karyawan. Ané eluh madan karyawati. Bagus. Oh, cepet jawab ya, jawab ya, jawab ya. Jawab, jawab. Yén né muani pramugara. Ané eluh madan pramugari, bagus. Yén né muani jero mangku. Ané eluh madan jero mangki. Oh, no. Ini udah, ini udah bisa. Saya milu-milu, cang. Mangki. Ini udah. Ulang, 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 ulang. Yén né muani jero mangku. Ané eluh jero mangku istri. Ah. Gini, gini, gini. Hah? Yén né muani makan tahu. Ané eluh. Orang né jaga pati, no, generasi alpha nih. Bagus. Senggol dong gitu dah. Masih ngolong. Ini adat Bali nih. Ah. Buat nanti pun makan tahu. Sing bek makan tahu pasti makan tempe itu u, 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 i, a, i, sing jaga. Artinya ciri makejang berpendidikan intelektual tinggi. Intelektual tinggi. Mawinan pedampiak kéné apa buin cara jani. Yang ada. Bumi ba manyangsan degdeg. Ba nyangsan degdeg. Kéwala tan wus semerti sakan-ikang ayu teka. Hah? Yang bumi ilat mangali suba kawaliang. Kéngkén pidan buminé benyah ulian kawaliang Ratna Mangali. Hanya sing ada cumpu. Ah, benar. Kéwala jani ada rasa-rasa di hati. Nah, kéngkén to. Yén wala, wala sing mai bakal. Ah. Ini apa? Sing dadi raga tuna sayaga dini di Kediri Raja. Ada yang cari kelawan beli. Kaduta olih linggih Ida Sang Prabu. Ngiring sapamargan dané Rakriana Madri. Ah, né patut waspada raga. Kéngkén benehné pulah palih ragané, kéngkén pajalan raga nitenin madan panjaké ajak makejang, jani dané tunasin. Lan jadi tunasin. Lan, mangkin lén. Hah? Sing lén-lén ulah. Pidaging nawegang nunas lugra titiang Ratu Gusti Patih. Duaning titiang ping kalih ipun adin titiang Kartala sampun sayaga paikyang nampa nyuwun ring sapamedal Gusti Patih. Durus, durus. Durus, durus medal Ratu Gusti Patih. Gaé banjir. Ada. Iya.